union yw FreeCAD? Mae FreeCAD yn becyn dylunio cyfrifiadurol sydd wedi'i ddatblygu gan gymuned o wirfoddolwyr byd-eang. Mae'n cael ei ddefnyddio'n helaeth gan y rhai sydd eisiau creu modelau 3D ar gyfer gwrthrychau ac ynyrchion. Gellir ei gwneud yn real gan ddefnyddio'r graffwyr 3D. Gan ei fod yn ffynhonnell agored, does dim byd yn ei rhwystro i gyfieithu'r feddalwedd yma i'r Gymraeg. Mae cymuned FreeCAD yn defnyddio'r rhaglen Crowdin i gyfieithu'r feddalwedd i sawl iaith. Mae dros 60 o ieithoedd yn cael eu cyfieithu ar hyn o bryd. Sut mae rhywun yn mynd ati i gyfieithu felly? Wel, ewch i dudalen Crowdin i gofrestru. Yna, sgroliwch lawr i'r eicon Banner Cymru. Ar ôl i chi fewn gyfnodi, cliciwch ar ochr chwith y sgrin. Dewiswch a darllenwch frawddeg a rhowch gynnig ar deipio fersiwn Cymraeg o'r frawddeg honno oddi tanno. Mi allwch wneud cyn lleiad neu cyn gymaint o gyfieithiau ydych yn dymuno. Eich dewis chi yw hyn. Mae'r holl gyfraniadau yn cael ei derbyn yn ddiolchgar. Felly, beth am roi cynnig arni eich hun? Os ydewch chi ar draws term nad ydych yn ymwybodol ohono, ewch i chwilio gwefan y termiadur addysg neu Porth Termau Cenedlaethol Cymru. Peidiwch â phoeni am gael pethau'n berffaith oherwydd gallwn ni gyd adolygu gwaith ein gilydd a gwneud awgrymiadau. Dyfal don cadur y garreg yw hi. Er ei fod yn heriol, peidiwch â bod ofn rhoi tro. Drwy gynnig ychydig o awgrymiadau fesul tipyn, mi allwn ni gyfoethogi'r termau hyn a sicrhau fod lle i'r Gymraeg o fewn y gymuned digidol.